Matutina 2015 pa tur dama i kabayero, pero tin un Dios den shelu. Un resumen diario, un devoshonal pa floresé bo bida spiritual trese den e bos di Nairalyn Felicia. Yerba ta seka, flor ta marchitá, ma e palabra di nos Dios ta permanesé pa semper. Bon dia! Bon bini atrobe den nos devoshonal diario pa dama i pa kabayero. Awe tambe Señor tin algu pa bisa nos i ta dushi pa kome for di e Palabra di Dios. I mi kier a invitá bo pa kompartí e oudio aki ku un otro amigu, un otro amiga, pa asina nan tambe por sinti e Dushi pa come for di e Palabra di Dios. Awe nos ta na ocho di januari 2015, djaweps, i pa awe e titulo di nos devocional ta, Unda e Angel Lo Sinta? Semper ta bon pa ora nos ta habri e Palabra di Dios pa nos cuminsa cu un palabra di oracion. O nos bon Dios, Nos ta gradisí bo pa e oportunidat ku nos tin pa por bini huntu atrobe pa studia bo Palabra. Papia ku nos awe meinta. Duna nos kurashamentu i ánimo atraves di bo Palabra, nos ta pidi bo den nòmber di Hesus. Amen. Nos vèrsikulo di meditashon ta wòrdu hañá den e buki di Salmo kapítulo diesnuebe, vèrsikulonan shete te ku dies. Na unda mi por hui bai for di bo spiritu? Òf na unda mi por hui bai for di bo presensia? Si mi subi na shelu, bo ta einan. Si mi habri mi kama den Seol, mira, einan tambe bo ta. Si mi tuma hala di mardugá, si mi bai biba den e partinan mas alehá di laman, ayanan tambe bo man lo guia mi, i bo man drechi lo kohe mi tene. Charles ta su nòmber. Tata di Pastor Pierre Winandy tabata un evangelista eksitoso den e suidat di Paris. E tabata e oradó di bishita na mi graduashon na aña diesnuebe sesenta i kuater. Na diferente okashon el a topa ku graduadonan i a konta nos un historia interesante. Ora e i su esposa ta sali for di kas pa bai reunion, nan lo laga nan yu den kama si e reunion ta bai kaba hopi lat. E lo sigurá su yu ku e angel di Señor lo keda vigilá banda di su kama miéntras ku nan lo ta ousente. E mucha a kustumbrá ku esaki i normalmente lo e pega soño i drumi bon. Pero un dia, mirando kon su mama a laga su pañanan riba e úniko stul ku tin den e kamber di drumi, hopi serio el a bisa e mama, Mama, kita mi pañanan for di riba e stul, pasobra na unda e angel lo bai sinta? Pa e mucha, e realidat di presensia di e angel di Señor den su kamber tabata un realidat infalibel. Bo a yega di sinti e presensia di Dios asina serka di bo ku ta parse ku bo por a sinti e kalor di su brasanan amoroso i tende e murmurashon suave di su palabranan? Den e bunita Salmo 139, David a testifiká di e divino omnisiensia i omnipresensia di Dios. E ta rekonosé den versíkulo diesocho ku Dios tabata na su banda for di den matris. Ora mi spièrta, ainda mi ta serka bo. Na versíkulo ocho e ta bisa, Unda ku mi ta, einan tambe bo ta. David a komprondé ku na kualke lugá, no importá kon leu òf skondí, einan Dios ta. Na versíkulo dies e ta bisa ku ayanan tambe bo man lo guia mi i bo man drechi lo kohe mi tene. Mi kerida dama i mi kerido kabayero, kisas bo a lubidá ku Dios ta ku bo? No teme, no tene miedu. Tin un Dios den shelu. Laga nos resa. O nos kerido i bon Dios, danki pa bo presensia ku ta kompañá nos tur dia. Unda parti ku nos bai, bo t'ei, Señor. Danki pa bo guiansa, danki pa bo protekshon i danki pa bo man drechi ku ta tene nos tur dia den nòmber di Hesus. Amen. Mi ta deseá bo un dushi dia. Bai ku Señor, ku Señor kana ku bo, Señor kompañá bo, bou di su alanan lo bo ta sigur, pasobra unda parti ku nos bai, einan Dios ta. Te mañan ku Dios su poder. Matutina 2015 pa tur dama i kabayero, pero tin un Dios den shelu. Un resumen diario, un devoshonal pa floresé bo bida spiritual trese den e bos di Nairalyn Felicia. Yerba ta seka, flor ta marchitá, ma e palabra di nos Dios ta permanesé pa semper.